2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor is upon my life. I stand out because I am anointed. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I'm honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. Nisa remenak susong gelotu kere-kere teman-teman matakan di kuah duri teman-teman kiki to matakan di kuah lulu teman-teman be kondur tika samu tabu teman-teman nona bosa kita bagi kau teman-teman matakan di kuah haleluya bahwa mau tadi dalam ketemu main elena namaki bahwa mau tadi kena kalau nama satabi kena matakan di kuah emeli haleluya nak kecisun dalam main dalam itu kau nak teman-teman tabu teman-teman nona bosa bos menang teman-teman kalau nak matakan di kuah Manila bati, Manila komi na kalau Nizar kalau dadare, nidadare na kalau Ende samula na ngau yo Talebi kena dina tu na kalau Bosa ni kalau rongoda karambada Emi bina bula ni bakamba uta Otu na ke kambole taki koya Ni kalau sai dui ni nona mula Yo ende sambula hallelujah talebi kena dina tuna kalau bosani kalau rongoda karomoda ebi bina bula di bakamba uta botu ke kau boleh taki koya di kalau sai dui di nona mula labati koya yo Yesu di kalau sai labati koya Labati koya
Hallelujah.
Nawale turanga no mnyama mate ndela na kalivari membaleta ni mamimbula turanga Jesu. Turanga na katolisi ngonya tuda ketale turanga Jesu. Kimami bakambauta na kaloya tuda ketale na katolisi nga turanga Jesu. Oni senganga chuko ngamene singoya. Oni senganga chuko ngane singa binaka ni kwa turanga Jesu. Moni labeti moni rokobi. Ni bakadere na ngone turanga Jesu. Nawale turanga no mni loloma. Nawale turanga ni mami songoni na mataka binaka ni kwa. Oni na teke bona bateke kimami. Oni na rida talanga mena daba bakabina bateke kimami turanga Jesu. Na wale turanga Jesu na muni toso turanga Jesu. Oi rakara mada mayer na vaccinate na ko na da muni Jesu. Oi ra vaksangara mena buler na kune na ko na da muni Jesu turanga. Turanga kimami bakambauti kimuni turanga. No kimuni turanga na kalonganga. Kimuni turanga na layone ni abuso chuta turanga Jesu. Moni labeti moni rokobi turanga Jesu. Turanga. Na wale mena ni mami songoni na mataka binakani. Esangin dotal leva que me lebeta. Nada bonito anga Jesu, nada nimbula, nada ninganga. Jesu ne bakambula. Amen. Sembarangan ni tantambe sombe na mataka binakani kwa. Kerikanda. Nanta baka do takamandanga, kita bakamandanga. Na kalona una la tamu. Akana na wasa ni leru asile tolu. Sagabuta na dana. Oko sa tukuna kinta maliwa. Aya mandanga ni sulo tokara kwa bola kisara bikanda. Kerikanda nanta baka so takamandanga. Na kalona una la tamu na mataka binakani kwa. Kerikanda minta torso munun tandam na mataka binaka ni kwa. Ni sambula binaka. Ngolei tal tinga na vikinda vaki na ve zone vaka andun doa kiri sara, mana zone doa, kina zone wasang bul kabitu, siang tal tinga ni ngolei davi na song golo tu mai tobata. Ke vaka sangai matai ni ngon nom ni tiko na mataka levi nak ni kwa, ena ngau ni sa dur mai kin lam ni katumbaya, oni sa siang ni ke bulangi, o sa wili mo leo ni buba levi na Kongo. Song golo tu ta kinda vaki tal manda ena yada tale Jesu Kristo. Binaka baka levi. Hindi kita ketika na World House Center menom ni buno ni saklo ena mataka levi nak ni kwa. Kerikanda minta kita pakir talanga erna makanda siama tu kumena vese bura-bura. Kerikanda na song lo tu minta bakso so takira mandanga ena mataka binaka ni kwa. Oni sakinda baki ena yada tale ni mon turang Jesu Kristo. Singa tambo binaka veke mem na tambonga ne singa tambo ni kwa ni rani solvi ke mem na bata mi mem venga rabitikina ena lotongo. Ke mem sa vagbauta ni kem ni na vakalonga tataki na ve program sa tutungo matanda mai na meke na tukunialo na drama ka vakambimbi ena ke na ma sevi ke na boss ni kalo. Na ni mami ulu tanga chuku na tambonga ne na mataka binaka ni kwa. Sai kwa na vakambota ndonto ke na vakambota nganga. Na ke na vosa vaka pertania na Conquering faith. Kaman tabi ko tonggoresam. Mata-mata ndonto ena vakambota. Sember kirir tan ITT mortan bita vaki tiko na vika kede me kadi vaki membaleta na tubu na lomni madawa ena matak levi nak niko enda na talada tiko enda na leo ni buvale mena zone tolo singa vul kavitu Venisita Faith Kindareva ena ngole tiko mena biu mena laki duru ena Britishami kire Venisita Sara mena ngole so mitiko mena matak levi nak niko kire tal mboila mena mi masuli ko chuka na matak binaka ni kwa. Praise the Lord. Donta kami nalingatan ta na masalah itu nang menelewa nanda nganenda lalu benta na matang nisingan denda. Turang binabali na matang nisingan denda ikimilang may misera kana na lube mini turang na singan denda na lakuan ni turang na pambauta dabu kalau ni sandola bay matana. Haleluya. Binabali na baro takana katandole ni katumbongo mesana dabu kalau na pambauta. Binabali na klo na bondo na bono na letukina na teri ini na bule na lebulikina sama selawe kimene na klo na kune na sulewana kokoa sulewana atunde na atendei na aluninganga na pambauta salome be kimene that God kind of a faith, that spirit of faith. Turanga na ndonrobi ko na ilumu may lomalangi mena balongang kateko bako koteko dabu kalau kena na dabu kalau kina na dabu kalau tu na pambauta dabu kalau tiko ni nuite kimene na kalo na singa dende binabali na kalo ni lamai barosana dada kedanga ni meda dada ni buni dada kedanga naki kedema na boto yeli bamol mutake na koko na de Jesu sama suna samaki ko na semandonu na tamata na le samakina na sungu-sunguluto na le samakino sama sunu ko na baungeti ko ni babala tiko tuturanga ena
na singa denda mena lako na ganga, lako na koko ni alo tambu, misa sera ka buat turanga na ilumu me loma langi, binabali na kaluna beba kalungata kina loma ni balongo na robi ko turanga na singa kina bonge na linga muni mata sondo dena na wano no bikoya na ma loko ni mata muni na wano no bikoya na linga muni mata no kalo na ubidi ko na maroro koya na be singa binabali na kalo misa sera ko turanga na lako na pambauta na koko na kina ganga na koko ni adun tamana kina lubena kina alo tambu. Amen. God bless you. Nisambula binaka. Na tuku me kadi baki me baleta na nonda bingarabi ena loma ni madao binakongo. Na singa moniti enta sabiba ungeti da sema vatamai ena nonda lolo kena masu waka isongo luta. Esa tiko kedi na nonda itavi ena buku ni kadi ni kalu ena nonda mbula waka bimbi ena waka ndeo taki kospeli e karisto me ira erayali tu. Sakiri kenda mende tiko kedi na nonda buli ni betu mbeli kena bingarabi se ministry leadership training ena bitu na koloko ena yakabi ni singa tu city ena loma ni nonda vali ni lutu ena waka ndeo taki tali tiko ngakina na tuku me baleta na nonda online cell reporting system. Ena buke lulu ena bitu na kaloko ena kabi na nonda sota waka sel ena nonda be wasini koro. Ongo me baleta tiko nga na nonda tumberi waka elo ena loma ni madawa. Enta sakire me waka mai na nonda online cell report ena be madawa. Ongo ena be buke ena kenan tikevi tiko nga na nonda tumbu waka songo lotu. Kendo na nomni waka tataro me baleta endo na cell fellowship ngai redin do berto ni tala sianga sinibeli taki ena be wasi. Ena singa bakaruai mena ono kina bitu na kaloko ena matakali lai ena baka edori tiko kina nonda masu baka songo lutu ena nonda vali ni lutu. Wasini koro ena vengara tiko ena singa bakaruai mengo wasini koro tol songo kantua tol songo tolu tol songo ba kena tol songo lima. Ongo en balete tingan nonda bakarau ena lutu na singa tambu. Engono binaka me mete baki kina na nonda ngauna ena kena bakarau taki na nonda vali ni sakalo. Singa tambu ena madao mengo na ngoni ni nonda lutu baka balang ena wala koloko ena mataka nonda lutu na wekanda na India ena wala koloko ena Harvest Plaza na lutu baka biti ena bimama ni tini kena nonda lutu na tambangoni ena lima na koloko ena ekani. Esa baka ndoro itiko na Sunday school ena singa tambu ngo kasa kere kede oira na nonda ngoni meretiki ni nonda lutu ena mataka ni kuha. Menonda bata na kalungata kena ganga ena madao ena sabak na marta en kina ongo. Ignite the transformative force of words with a dynamic upgrade to the World Harvest Center Church sound system. Because the anointing that's going to be released from you and through CMFI is an anointing to accelerate the pace. We're about to pick up the pace. Engage in the seed sowing drive and shape a legacy that will be a perpetual source of blessings for generations. Fuel your accelerated harvest with an unwavering response of aggressive faith. Seize this pivotal moment to sow your seed and don't miss out. This exclusive opportunity concludes on the 27th of November, crowned by a celebration dinner at the World Harvest Center car park. Nisaya nrivinak ni songsongolotu. Vuki manda boy kwanta mtika samu, wakarede vinak na matana, kakabua, esa ngona ni tete waki. Ameni. Kepaka etiko na nomi bola tambu, ngole vat keau, kina bola ipiriu, wasetin kandua, tikine ava. Ipiriu, wasetin kandua, tikine ava. Evango na kena rorongo. Ena vaka bauta, avaka tambor kino epeli, wana kalo, endua nei soro, ua sibidake mai vikeni karawa kina buame bakan dina taka ni sai bala ndondonu ka bakan dina taka na kalo na noni soli ia ana buku ni ka ongo asa bosa tiko ngakina na mate me bakalo taka na kalo na wili kina na bosa opa kambota ni bunga vikenda enta sarongoda oti bakawasumane talano ke keni ke epeli kana nonre bakadambu soro buana kalo Andaro ni reden tikina ongo ni sianga wala nga ni ringomi na nona mandra liko epele ena buku ni ka esolia ia ena bakarau ni nona solika ni via baktaronga beka se dava manda ni bakarau ni nona solika o epeli
turangkin marama ko epeli bakatambor nani mandrali enandela ni bakambota ena bakatika baba kana wasin kalo o epeli talangasa kau tamaina ulma tua ni nona sipi ke na kianra uro me soro asa vakandonu epeli ko chiova kena noni mandrali endareda no epeli kau tamai na ulma tua sang ni ulma tua walenga engai reda vinaka me kau tamai na kiana uro vinaka sendarani kaya na levu ndua sarauta me vakandonui na mandrali ni epeli emeni Entara ni ka ni tambora ko epeli baka tambora noni mandrali epeli ena nona ndela ni kila ni kalau engrava kalau levu kanganita nga na soro vinaka ndondo etaukiana leo na song lotu ninda solika ena ndeli nonda bakambota enta na kilana kenda ke bakanda kilana kalau enta ngarava enta nando reda matuasara minta kota mai na soro ke nonda mandrali vinaka ndondo enta taukiana ia na bakambota ongo erani lako mai ena rong vakarongo kena vakarongo vena wasani kalau na matai ni vakarongo ko tukuna na romatini tin kavitu na matai ni vakarongo ko ana nanda rongo na wasani kalau na kena karo ni vakarongo ko ana nanda talera rawa ena nanda takaba na ka etukuna na wasani kalau nanda bula emeni ko epeli na vakatani sipi kanta kilavinaka ni koir na vakatani sipi enon retaka kamera maroroya se tango makana sipi etamata ndo mamaro di ko epeli ia ndangai reda nyamai dakabe ndo na kandu isara enaka ndo dakabe bisinga emai vakatambor si amai solia endareni yasa toranga nambula ni talerara turangki na marama nonda soli ena vakatutaki enandelen ni nonda vakambota kokoanga elevu nona vakambota ena levu talanga na kaya solia emeni iya kokoya elelai kamalum na nana vakambota ena vakamata windu tekende ni ronga na vosa na soli emeni nutaka ni sa vosa tiku weekend na kalo kevka ona soli ni kwa kevka ona senga ni soli ni kwa ena ntele ni vakambota ka ko ni soli balete ni ona senga ni vakamarutak na kalo ni vakasa tukuna na ipiriu tikine tinkandua wase tinkarua tikine ono kaya kasa senga na vakambota sandren menda vakamarota kana kalo kaya ka osoli ni kwa me vakanu tukuna viko masoli sani songlo tu sei ko redi no mutoka ni sa soli ka ko no soli bato na vakamarota ki no mutoka ni ngaso na vakamarota ki nga iya ni ko soli na ndali vakambota ona vakamarota kendina na kalo karoni kornida wase viwa tikine walu ia sarabo na kalo mi vaka levu taka vike mundo na loloma soli wale kedenga me rau kina vike mundo nindo sa sautu ena ka kedenga me vaka levu taka kina no mundo zaka vinaka sara saya taka tu vike na kalo na mbula sautu emeni ia savonga vike anda menda soli ena ndelani vaka mbota sa nongo masu ninda soli ni kwa enda seng ni soli mai ena vuku ni nanda rau ka sena vuku ni levu vike anda na ka iyo enda soli nga ena ndelani vaka mbota turanga ken marama meutinia enda senga ni soli ninda vina kata menda vingoma ia enda soli mbaleta ninda sa vakalo ngataki watitu ena mbula sautu nda usombu na masu tamai ke mai melo malangi me vakarok taki na nomuni matentu vinaka balebu na vosa tiko waka matata viki mami miki mami kota mai na mami singana kena ni mami mandrali ena ndela ni vakambota vinaka balebu turani kemni na vakalo ngataka na vi tito doko na te turanga ni singi vinaka ni kuwa na te ni daka na te ni matabu vale na te ni vuli turanga vinaka balebu ni kemni na vakalo ngataka o ira kede na ndondo linga mera soli turanga ni singi vinaka ni kuwa ki mami sangai dhuwa na masu seng tal na dai chisu nduanga emeni Kaya dora, no vaca tengo
mai kalibari saya la takaoti na bulang alala na vesere kisana muoti tak ni muto sengani narawata ranai naki kede na tegoro na talava kandua mo bakambauta na bakayadora na bakadengu na solia veiko liko mulaka bakatusa na bakambauta mo bakambauta na bakayadora na bakadengu na solia veiko liko mulaka bakatusa na bakambauta. Lebih singa binakanikuha. Hallelujah. Mo bakambauta. Sari binakanakalo. Amen. Tornang na binakanggo baka binakatakin na nakalo lebunggo. Nanona vivaru takikin na gumbula. Rao me selebyaw na ngona me undurike. Meu tukunyal tangan na nona binaka. Kina nona elondina kina gumbula. Au tortala na ngona binakanggo. Yo kami nakatakin na bulan ni Vili Utaki, bulan ni Viva Kambauti, na kaya na soliti ko na bata-bata ni Vingarawi, me kimami Vingarawi, kina na itambangon niya na singilew ni singabinakan ko. Simperangan niyo toso, o nangandraw mo pamadal tekiyo nga balakalaka, at ang nga tiyara may anduay, o dorbo ni Saulo way nunumbua, o basui kiti totoelaw. Sa amin na kaya nawasyan doon ang rauli masangabulo, na tikineono, me baka binabinakabitsaw na kakeda nga sa dingro. Amen. Au baka binabinakataka na kaluli bungo na nona bibaru taki may na nanggumbula may nang ngono sudumikina ata pamingo rosanga bulo na yambaki nanggumbula tikun dalani wara-warango siambara bando ni selebio na kalau yalon dina tinga kina nanggumbula na single ni singa binakanikuwa. Ayau susungi may na donambula dan matu vale garabana kalau au kila na dawa nang garab kalau na masu na lolo iyo satoso na ngauna dawa nang ngano salia dawa kina na bata-bata ni buli na secondary school usale vi murmuri leu sarnai tobo au tomboka au kila ni singi babuli de mai vale sa na lebungan nunggu vi murmuri usale dokotu kina batkirna nunggu ilala lewu na rakini mbolo taka siang sarani warok takin na kalau yo ba binaka ni kalau nggo siang abandoni selevio toso may nangona na ronondolu rosang bulu ngona sa pakai dorkin na lockdown sa kimami batalay sumay kurbuli ngono sa tiko kinevale gaito bimatin bimbi na maramana tinanggu ato sarame kadibi na nonambula au siang ni tingko mapararawa wapatarongan na kalau siya dawa sa mi kadibi ko sa kinanambulan ni maramana tinanggu nandal ni nunggu baktataro gay baksamata ni dona singa na uti mayota dona singa na uti mayona esa nang gayo yuko saram balata na lako batikin na kalau lako ni tamata andundua sanggay tekebus sudubiao nambula me waka sanggara se umabawa kanataka na nunggumbula ni wakambota na kalau anto na tikini bola tambu anto koti boli sartu ngamay nangona ni lockdown niya na tikini bola tambu sarang aki mami wana na no tikina na lomo ni bulongo na matay ni tsoni 5 ba ngo tikina kani rorongo ongo nga nakuku anto nang kairaway buro kina iyo na nomundo wakambota siya nga talindo na ka iko na wakasama taka mona reni nganga kina se na da pambeka na birta ka biko bura-bura na no milaka batikin na kalau mona bantaka na no mo bakambota sara usanga iteko mo bakasangara na kalau to somaya usa kami libata para may na buli ana fomo bitu oli sumai livi murmuri talwalilai ngono satiku kina na
Puli toradaki, au sangi bak samata kan isa bakai visa una vono e usatiko kina. Sa visa una environment. Mi tukur wuli e tukuni via ungo lako ke rakabongo ungo. Yo ni sa mi wuli na wuli toradaki vakame usa lei vitunga. Wuli se wuli se sing wuli goreng nom. Tungai vale vi murmuri satu sartunga vi kona kenen ding-dingi. Au sangai batu lewataka. Meuna pangeran tono bono meno sia mateu kina. Au ndambe tsuka ngai vale tona kawini singa tambu. Viva kong getina lo tambu. Ni kalau kina nongombula. Sianga talindo sore tiau. Au eni anga nongo isulu mai vale. Au ko tiau mai kien donia ne youth service. Au le ndambe sartu mai dakia. Mata ni singa tambu listale. Sangke tosa tak ngana nonggungan raba meu. Tiko nana isera na kalau. Katolo ni singa tambu. Vitale vina turangan lo tambu kina nongumbula. Una tiki kia tal bola. Utunga meda kia usa di deba kia umirango. O solia kia na nongumbula. Maina ngono solia kia na nongumbula. Ata pomengo usapakan dina takatunga. Na vila veti ni kalau. Na nona viva karotaki. Na talavi ni kawa kavuli. Ombita kina na nongu tawa makawa na mbula makawa. So nongu ilala makawa. Angona naka ereni takawa na kalau. Nangona iko lako kina bakambota. Amen. Meutini yang awi kianta na single ni singa bena kanikua. Nandel ni nunggu bakambota. Angga saraba kina na biba karutaki. E bakande itaki kina na nunggu lako kicis. Tarai mbuli dake na nunggu bakambota. Balatana lako longo na lako ni bakambota. Siapa ibe? Kacik na nona posa na karoni korni da 5 bitu. Kita usah lako bolinga ena bakambota kasyanga ena raida. Amen. Abi boleh ngawi kianda nanti bitu kana mata kala ini singa bina kanikua. Laka ngo ena syang ni rarawa. Di nambe kan sana soliano membula. Iku na numani na rarawa. Abi kawi ko syang. Toranga nambula ni bakambota. Mo na toso tiko bataki tisu. Ena kabini singa bina kanikua. Kaitu kana na bosa na cemesa. Wasendua rua kina tolu. Oi kemu ndau na wekangu, ndau na numa mekani reki sara. Ni salutu kina kai bunga sandau bibaka tobulei. Ni ndau sakila sa baka tumburi na nomu ndau bosota. Na baka tobulei ni nomu ndau baka mbota. Raki ni mbula dawe kola kuduru machiko na numa chiko. Gore baka tobulei takitiko. Na baka mbota ndina ko bina kata chiko meredo chisu. Ena numi lako batikikwa. Aku balu siya talo na kalau na dedere na lang na roko binanto kay menona cenga na sing lew ni sing binakan ko.
Waktu so tali mantap na kelo na kayo matakam na kanising ni kuwa. Buki mantap ko iti ko samu tu na bana bakam bauta ngai rawata. Buki mantap ko iti ko samu tu na bana no mu bakam bauta talanga ena baka adoka na dai chisu. Berangan niu tingubungan nunggu biwa si lek sara nunggu biwa balngan kata kina matakam na ni ko ngan reba balanga mu toranga balen mu ningauna biwa tukuni alu tanga balai na nunggu bula. Ani simberani biwa si do biwa simberani sanggai bendua vada tingana mbaki. Anggo nanunggu anduri rango nanunggu paton dita nanunggu bula nanabi kalibi na kelu nusavai yo mena singa ya nabi kangge bakador na kelu kinunggu bula nunggu nabi singa tudok beletan dua sabakador sangkanga utinandela na may kalivari nandelan nabuku ni bambuta mena singa do betik mena singa ni ko anduri kina matamuni nabi kami takava na kelu singa nindo na kaurinika kanga na kelu ndonga nakalundun to ngaron ni kana na matakam na kanising ni ko nalalak ni bambot nunggu nduri ke usini kilain dua naloma ni ballo tunggo vika usar tunga main do kira usini vikilai umevai yotu maina singo ya nakana kita kabana kelu kina nunggu bula sabaton di taksara turanga langgo kemni saroni na vilu tekina usini kilain dua sangga lako tingunang ngono sangga mewe vikilai kina botikir na tevinguru ra nduri matamuni na matakam na sing ni ko to sarti kumai ada bo main lom nembak yang ko menembak sawati na bunang gavi kau kina nakalo so naka simberni bakador bandua ndor sangai bonto wanga bandua nembak sawati lom nembak ko na bula sawati ngan ndor sangai bonto wanga bukatan laki na bandua ena taka ngango vika divikin nakalo ete kabute ngana nunggu bayon matay ni singa na nakadi na singa mikito salawati kiri taltalanggasya na bukuni konferendi mai Vanuatu siyang tumutang nindo nunggu passport nangonela ko ni kinavyo na kadi siyang nindo nunggu passport awai yo nga ko nakaitura ro na singa tora vitu na singa nakataka lo malangin na nunggu bambuta ruangan na singa out nunggu passport kena somi na nunggu tikite na kake da satu nga nakelu na vi waru taki nakai wakatambui so nakai ndondo ko kito kota ni ndondo melay tawo ko sa airport baka do kana kalo ika satu kini abi gitu sa wave ta kina kangori baka do kanga kiana bambuta kono bambuta ko ndurti kina kavna ni kwa nganga nantelan makarba na ngon turango Yesu Kristo no bambuta baka do ka na matavna ni kwa na ulutanga kimami vingarabi kina na song ni tamongon na matavna ni kwa sa ko na baka bambuta baka do ka na bambuta mbole na bambuta ngungu matua sina bambuta nganga abuta kiti kumay na matay ni Johnny lima ba kina na italan norong lebo na bol ni periu na kina wasitin kandua na bambutan ko na bambuta bakadaka ko na bambuta ya buta ki na ngoni turango Yesu Kristo kina no ko ni tuda kitel nandela na may kalibari karawai buru bakan dua kina nandela ni ulutang lebo ko ngandra ba may wasya nga pala kina na nungu ulutang na matakam na ni ko say ko na inaki ni bambuta bakadoka inaki ni bambuta bakadoka na tulungan na bakasama ko matay na kini bakam bota bakado kasay ko mo bakata kilaki na nunggu kalau matano botu wer na lebunga ang karaba kina nona langi karon Samuel tin ka vitu vasngabul ka ba dekla na talanongo tigo na bola ni priu talno te kitalanga na bela ti makawa ngone talno baleti tevita talno ke tevita ki kolyadi wasti bona kati bona bosni klo wasa tevita be kolyadi tu no ka osala ko mai mo baluti ena selwau ena moto lebu kina moto lailai yo ya usala ko mai veiko ena dai choba ni leubunga o ko na non rakalo na matai valu Israel o ira rasa sang ni rokaba torang kena maram matakle ni ku andar reda tiko andar pawili kana ipirutin kan dua tale ni ndar reda na non rambula na dorobo na turangan na marama kanga ni vambauta era talno tegitikina ini ndang reda lesu na puna talno tegimina entusiastika endua entusiastika na kalongo ni sian itu ni tiba nak kena bapalangi by faith baka ado kakina uira na turangan na marama go na lomani ene bola tabu kana kota tiko mikina nunggu na ulutang na matay nunggu pakasama na matakan singam nunggu ni kwa vendusia tinga ve barata katinga na kalo le baka takila tinga na koko ni kalo matana botu na kalo rangarab na kalo mengarab talinga kutukuni alu takatinga na matakan singko kena nona langi le usar nak bikar me baka dorin darida naka i rendusia ke tinga rendusia ke tinga matai se ko tinga na matai no baka samni ko era rendusia ke tinga to manda na kelu le bungo na doni ve imbuli darida le suna
napi natakataka mana ya na ivola tambu mana bunga na kanda sindre ni vaka madala takarawa iravendu sia kede tinga na kalongo tangkarava ndare na ivola tambu na talono membaleter to na tisi na kena vaka ni na lewe bunga na vaka sama bata mata 5 rai tolu neika 5 plus 3 wiki anda na vaka sama bata mata ya walu ni ombita kina na vambota 5 plus 3 plus 8 na vakambota vakanto mumbula oreda kina 5 nondulu ya vlore kina nindangareda na vambota na kena na ipiri wasindo na kena vabalangi vatingo talitikivyo na kena na vabalangi faith is the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. Lama ni madongo vakasam takati mai turang nimbita mandavyo ento na iba madaleka sara membaleta na vambota ko sili tigo na no ngai lutu mo na vakasam go vi vong getini al tambu na no ko mukutale stale na dorobongo no sile na 5 rengo 5 plus 3 8 padingir kina vambota. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of God. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. We bother rumikina na wasango. Faith is Jesus Christ, the hope for, and the evidence of God unseen. Nandela ni vambota bara sule kina na 5 rai kina tolu na ikan ko na dorobongo bara sule tu vendua ko iba nunu itu kina me bakanya na levuka 5 nondolu vai mbasika bara itaki matana votu na kalo do ve va kurumbu itaki na kalo ndo vaka doka na nindoru kalo na mataka vinanga ni signi kwa karo tinga ni nugu vaka sama na mataka na signi kwa se kwa na inaki ni vambota vaka dokango se kwa me utobo kaudi kwa kambuliau wakati kavundu arus ngavulka ono asakana kalau menta tumbulia na tamata meto pati kenda to kame udu kenda to kame lewana kaki na ve kaki na ika ni ve wasa na manu kina manu ya vai vaki bur todo ko dorumbuli mendoru tobo kaudi kwa kene karua mendoru lewa bur right to have dominion soli tu viki darwana vambota ngo nindarida na nonda vambota na kena soli vikenda ngoi vuki kenda minda taka na nonda visinga enda na sotaka na vindrendre na vindra kinimbula ona vahato volei ya kake ngo itiki ni nakini kalo intu tu na vango Dr. Miles Monroe na vola tambu Genesis 1 and 2 ngo na kake de todo ko tu na vimbul ni kalo everything was perfect. Genesis 3 kina Genesis 3 adona lutu ni tamat. May wana Genesis 3 wata adona wata kilango ay proses tinga ni kalona kina sangay tinga me rostote kede na tamata ena Genesis 1 and 2. Tiki ni nona restoration process ngo na kalona vambota pa ka sileviko. Salamu reto ani nanraki ni bolola ko durumatu. Ko mengevuke ikuto ne beisinga. Vaka dokango resel mendoru la ko duruma kina na vendrengori. Vival nganga tiki kanda song lotu nendre la ko rumu tingore waina kitiko el tiko na kene inaki ekene na kitingori ngori me sivira ka levi nandra kini bul makau sivira ka levi na tau bambota sivira ka levi ko nangari ngade nan tokon na ve ka sanga ni roko wikina na kelo na bambota ngori kene nandra kini bul sota o vival nganga tenga na mata kan singam nani kwa song lotu buki mananga ve ko itu ka samutuk na ba normal tiko nandra kini bul sota ka tingori normal tiko ngori normal tiko. Obeto ranga ma entona ndina vatek entona yala longa ma ivana na ivola tamu vatek ni talano ni periutin kan dua membaleta na baike cirko itu kuni vango avosa na kalover rasul yang averne entona na simple instruction mera na visinga lo mani witu na singa tega bu mera match da wir takatiko na simple instruction go ram match da wir tiko kavitu ni singa gaya dokina kabitu ni singa gera kina nambai kicirko go endo na proses go baka ngata kami kina na kelu na nondaru baka bauta baka do kanguri ko sangang kau tinan dela na me kalivari sati ko ngori biota ki keu bibandi tenga na mata kan ko songo lotu bai kicirko ta bati ko ngori biba kana no mitali bikin daru na kelu na mata ka binang ni kuwa na laka ni pamboto kina taka ni pamboto ngore kani vitu na singa sini kani monitinga sini kani buke lulunga se mekani singa tambu kani moniti kani tu siti kani buke lulu lotu le warumbu ka varoi singa tambu Garanti tak kabi ko nakabitu ni singa nanggera nambai kicir ko na lenga da banga sota kai tigor. Yinda geri da malu na kaya do tika na loma ni vitu na singa go. Ko baka sama takana ni nakini kalongo. Wi ko kiyau. Tobo ke ko ka udikwa.
Nena kisara ni kalau nama teknisi nga sanggai sivira ki pamalo tu kani kona tawa mbota karoni singa sanggai lutu tu kani pamalo na rere katulisi sanggai lutu tu kani pamalo na ninga nga lutu tu kani pamalo sanangai tiga butala veda ki tingin dorong bule pambota me ado na kabitu ni singa dorunduri ki namango matani kalau sanggai tu no ko ayo sanggo ko indino go topo udiau ko induri patango ena matakani singa benani ko. Praise the Lord. Nakana katulunga o tiga weekend na matakani singa ni ko. Nena kini bakam bota vakado kango sekwa mendur vakadora na loma ni kalau loma lange vura na kakenda drive take kenda tu na loma ni songo lo tungo kona na vasongo na Great Commission. Nena kini bakam bota vakado kango sekwa mendurunduri ndur vakanga takani mendur ngolevira ini na wekanda na tadinda ratu itu simberkila na ngoni turango Jesu. Ndur vakatakila na nindaru kalovira ena nindaru tukunyalo nirasanga merangai kila eta kawada bango. Nakanda ndorbuli kana nakanda sotaka me kor nakanda la dur me korule non dan du subject kanda clara di vandin tak na tadingu na English na fill in the blanks tega bubang onda na tu vosa fill in the blanks sangai ledava ko saranga na nindoru tukunya lo nira na reda bango ke avike fill in the blanks ngo sarang gi batarong eda katu badava nindoru son tar nindoru duren tuba but God ana kalau bakataki ko e bakado kana nindoru bambo tabakado kango amen. Bebakanga na vosa ni Aisha na profita sa iyong go turanga ni talayaw na inaki di vambota bakado ka satu gori mendorundondo kinandurwayo panakadi ni turang sa iyong go turanga ni talayaw ena mataka di singin nani kwa tu nangangan gori tu nangangan ritumba na bakambota ni bakado kango mendoru bakanga takani duraway bura kina merbakambula irara simbera ni kilana ngoni turanga tinting weekend na mataka ni singan ni kwa na tolungan na bakasama go we may wadawarti na 27 nga weekend na ustuleu ni vambota pakata ko sai kwa mo na inaki sai kwa mo kilay ko we vakatau do takiko ka vakata kilay ko ya kinalomana ena buru kita sena kena bosa biaka may bikito metilevu to know him and to make him known upward inward and outward songkot na vambota vakata sekwa na vambauta erongwada na vambauta ekila na vambauta ereida kina vambauta evakatusa na ndina na koko ni kalau kina nona buasa na weising kera pagal ko tekyan dapat ko na turangan na matakan singaw nani ko. Master, something's wrong with the servant. Something's wrong. My servant lies at home, paralyzed, suffering terribly. How shall I come and heal him? No, Lord, for I don't deserve you to come under my roof. To say the word, and my servant will be healed. For I am a man under authority. Soldiers under me. For I tell this one to go, and he goes. For I tell this one to come, and he comes. For I tell this one to do this, and he does it. Thus, Lord,
Just say the word. Please, say the word. Truly I tell you, I have not found anyone in Israel with such great faith. Go, let it be done to you just as you believe it would. Singa benakan dendeni kuah. Kalau benakan na kalau untarung garaba emeni. Sebababa. Haleluya na kalau lebu na kalau untarung garaba na matakan ni kuah. Na kalau ganga. Na kalau sembera bakan doni bisau. Se koko tik ngama ni bakat tikibu. Me adoba tiku meni koronin dambe tiku kina na singa benakan dendeni kuah. Mendarame bakat dere ngai dona yava. Sai koya na yavai Cisu Karisto ena matakan ni singa benakan dendeni kuah. Nondai bonau ena matakan ni singa benakan dendeni kuah. Mana boleh ipiru na kena waseting kando tikine tolu sanga bulu katolu. Me adoba na tolu sanga bulu kaba. Na nona bosa kaya ena buku ni bakam bauta era sa bakam malu mutaka kina ko ira ongo na be matan tu eso era kita kana be kantondono ka abaka doro be ira na bosa ni yala la eso era songota kina nang sunra na layone era mbokoda kina nang buka wanga kaukawa karan rombu la mene seli wau era bako kota ki mena nonra malumu karanganga ene valu karabaka sabi ira levi na be matani tutan na be matei valu tani ena matakani kuah. Haleluya na bole ipiriu na kana waseting kandua baka matata takiti ko bikenda na nonra mbulo todo kona tamatang ganga ni kalo ena siga benaka inda ni kuah era rongoda nga na bosa ni kalo karakitaka gai baka raita ka beiro chiova na nona vaka mana na nona kaukaua na nona langi me baka dere tik ngaki no ko na mataka ni singa benaka inda ni kuah na nogo mata ni ulu tanga na mataka ni ko bikenda sai ko na baka bauta ena tumbu ena ndele ni nomu talaira rawa ka vaka taka na bosa ni kalo mo baka toka rua takatale na baka bauta ena tumbu ena ndele ni nomu talaira rawa ka vaka taka na bosa ni kalo emeni ena mataka ni singa benaka inda ni kuah kabi ko ndambi tingore samu talaira rawa ka vaka Bukita lebih kau tinggal samu tu kena lebih kau talai rawa kata. Praise the Lord. Ana singa bena kan dendeni kau ruangan na wasa be wasekina na matakan singa bena kan dendeni kau sai kau na bosongo na bakam bauta. Praise the Lord. Na bakam bauta ni ko bayo buana ngone turanga ko Cisu Karisto mesati kitu ni nondambula na bosongo na bakam bauta. Praise the Lord. Kene karua na vaka. Halo na bosongo na bakam bauta senga ni bosa walanga bosa vaka se kena bosa va peratania na action word se doing word. Praise the Lord. Ena matakan singa bena kadende ni kuan rama takati ko bikenda na tambangone endona rama leka nga doni talar no rango lebu mene vol ni Matthew na kena wase walu talna takiti kina endona turanga ni valu vidi mai bona turanga vidi mai bena ngone turanga ko Cisu ena koro ko kepo na yumi kadibi Cisu akwaya katukuna kemuni na turanga etiku mai vale endona nungu tamata kaparalase kasaya lu masara Gai kabu anak kalau, ausana lakoya ni kalai bakam pulai koya, gai bangko tala mena turanga ni balu, kemu ni na turanga, sa senga ni venga niti ni boso tiau, keyau moni duru kina nongu vale, iya moda butanga na bosa, kasambula na nongu tamata. Praise the Lord, nak kalau ebe reidanga na nongu dabu kalawa ena bakam bauta. Ebe naka na wili kana bosi ni kalau. Bunga na ngauna esa sine butu tuna nonta bula na bosi ni kalau. Iyo esenga ni darau ni dabu kalawa. Menta bula taka na bakam bauta. Praise the Lord. Na kanga na to songa na linga ni kalau na mataka ni kuwa na nomu dabu kalawa na bakam bauta na mataka ni singa benaka tente ni kuwa semani ul ni bano daba. Oso taba tiko ni singa benaka tente ni kuwa darabo ke na ngone elewa. Ul ni bono mbeka ni ngunu yang gona. Se mateni, se kana tabako, se ndo elewa, se ndo tangane.
duri tunggu endo nangonelewa ya bakumulai ko mena kalau mena bin rakini mbula suku-suku rakedenga me bakayanga taki ko etu ena na beka ya kadibi ko kina na kalau ne singa bena kadende ni ko beba elonga gataki ko ngadorba ko nangonelewa semani bakava na beka ko la kuduro mana singa bena kadende ni ko lo matar takambeka tu sia vada butuna no besinga ne mataka mo baka ya longa gataki ko ngabakandi na takana garaba na kalau ne singa ni tukuna ni na raw ni toso yo enantela ni no mo bakambau tanga erna taluva lebi na be besu kedanga besu kiko tu ena mataka ni singa bena kadende ni ko. Praise the Lord. And don't appoint even pambimbita we bakambimbita ngabi kendango na bimbi ni no mo masuwa na kalau. Praise the Lord. Bungarangao nanda do kerebo na kalau turanga me ni la veta takena no bakambau ta ngaimbita me na kalau do na ulibono ngainrota kana ulibono hey Siang ni oke nagori, ena mataka ni singa bina kadende ni kuwa ni ko sama sulaka metalabe na numu bakambauta bakabakarauta letik ngana beka esa na bakanta bora mena kalau mena rinta labe kina numu bakambauta ena mataka ni singa bina kadende ni kuwa na beka keve na bin raki ko lakuturu mena singa bina kadende ni kuwa ni konduri ena nona bosa ho karabo shande na kalau ena bakaya doka kina numu mbula ena mataka ni singa bina kadende ni kuwa na bola icheme sana kena waserua tikine rosa nga bulka ona baka matata takitiku kina na bosi ni kalau sa katukuna bango iya me baka samate na yango ni satakali na yalo samate baka kina na baka mbauta ni satakali na dakadaka bebe wase nga bikenda ni singa bina kadende ni kuwa na mbula ni Paula kay selase na mataka ni singa bina kadende ni kuwa rodure na bali bebe sumbelati ni roba kambula indo na ngonelewa matani ka dakabira ro yarataki manabunoro tiku kina matani vale ni belawai Orosanga me waro laki ro kuita laki tu. Ana mataka ni singa bina kadende ni ko ronga viri taki kina loma ni vale bebesu. Ana loma ni bongi. Ronga da bina katurang kina marama. Na loma ni bongi. Ena ndela ni mosi, ena ndela ni beba kamandu wataki, ena ndela ni rarawa. Ronga indingi taka. Orosang indingi taka romoro. Viri taka na tawelo turang kiro sawada. Ronga indingi takoro mero baka binaka kamasu ena mataka ni singa bina kadende ni ko turanga kina marama dorbo kina ngonelewa. Hallelujah, praise the Lord. Na ngona ro dingi taka kina mero baka binaka buana kalau engge kabinda rua na bala ni bebe so na singa bina kadende ni ko ya babala ena singa bina kadende ni ko na foundation ni bal bebe so tata sere-serenga na beka besu tu kino rau baka kina non rambulo todoko na kei besu na mataka ni singa bina kadende ni ko se mani besu daba o besu kitu kina na mataka ni singa bina kadende ni ko be baka ya longa ngata ki ko nga sere taka na kalongo ena singa bina kadende ni ko tombale ena bakambauta na kalau ena bagai baka ya doka ena na mumbula na mataka ni singa bina kadende ni ko. Praise the Lord. Meka kunia do menelenga o sange ngolo tuturanga usawa. Praise the Lord. Sangani tukuni bona na bosa ni kalau na ova. Tukuna na bosa ni kalau senan renre daba iko lako duruma. Dingi taka mo baka binaka. Dingi taka mo tungana na bosa ni kalau. Dingi taka mo masu. Dingi taka mo lolo na mataka ni singa binaka dende ni kwa. Beleta konga ya ena talabe daka kina na numumbula ni baka mbauta na mataka ni singa binaka dende ni kwa. Betu kuni alo taka ngana mataka ni kwa. Sembera ni umay daba na mataka ni kwa na nongu lako yani Australia Sydney na bula September ana singa bina kadende ni ko sa tukuni mai meke mami bakabar ko ngaro ni somo na no bondo bebe to ko ni tu nambul ni tamata ni kalau ikoro ni lako yo savayo tu sanga tu na ilabo na nungu tanga senambange sanga ni bakarabi beron nungu tumbo geda ka na kalau au lako le apply ta na nungu visa reject ki mai osange bango bona kalau turanga au na tuki tiko nga me adaba ni tantola na katumba. Praise the Lord. Na karani nungu apply tale ngai approve mana nungu visa na mateni nungu visa au mbita me visitors visa ngai karani nungu visa approve my 3 years multiple visa. Praise the Lord. The God is the God of multiplication. Ena mataka ni kwa kebaka ngai kuntingi taka moyalon tina bona kalau sau mena nungu bondo na singa bina kadende ni kwa sangai votiko na nungu bondo lakani ke i nandi o te lesu tali mai mo sombo mai mo lesu tali mai. Praise the Lord. Voto eronaya wa usa pektu o sa silitu sembertu ni tone lava tu beau. Praise the Lord. Aunduri tiko na singa lebo ni singa ya me wara mul vondo sombo nambasi ana singa bina kadende ni kwa sa tangir na nungu taliboni endo etiti bakitu mai na singa bina kadende ni kwa $500. Praise the Lord.
Me bonda-bondangan imbasi mai kei nandi le sumai ode no na bonda-bonda tu $500. Sai Jehova nga nakalo entangaraba. Amen. Nakalo be bakuran boitaki na matakani kuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Do tali naka baka dar nakalo kina no gumbula na mother sawa tisangai wotingango o da kaba kina na prayer breakfast. Praise the Lord. Singa to nei lawa na no gutanga. Hey nakalo do be barotaki. Praise the Lord. Singa to singa bakululu. Dona combine a zone da kake ngai talona taktiko talalangasin na bulan ni bakang bauta dona dorobo la kani bua sulia kona tiba ka na dorobo ngoi $10 takabo talalangasin toromendor $1 tiba ka bikoya donon $1 le sutale bikoya. Praise the Lord. Ngai bango turanga o be bakatobele au be kilanga na daba na bakang bauta ya. Praise the Lord. Praise the Lord. Ronan dola tu biau ana singa na katende kusumber ni lakisi ni osasulena na soli kina no zone ronan dola mai ke alo sumai sidni asas yang asaranga ula ko korni buli ula sumai sang nindo na ilabutu na no gutanga ana singa na katende ni ko ya mena singa lo tu le bundo sangir me ona ge sponsor takana na no decoration ona ge sponsor taka na kena be baka na no flyer ge singa bakarawe sadaka tu na breakfast muringo. Praise the Lord. Mai na senga ana singa na katende ni ko na kalo be barotaki la ko mena bitu suka na mas woti na bitu sembarangan indo ya la kwani na breakfast yo lande tungai lama ya orto sabin reba korto na nungu leoni matebubala ni umara utakati ko na kalo garaba sala ko na 20/7 au se mara uti ko na ka Jehova kemuni na koto mena tamarta na ngone ni breakfast ve mamando no na bitu sa oso tu lama ya beleta na daba na kalo na visu tavi veiko kaya ke kindaru lako ena bakambauta ena matakani singa bina kandende ni ko oti ngane no kutukunialo. Praise the Lord. Orang itu kuniala na matakani ko me daba ni oti na singa todo kongo beleta ni kami da nangarabi kalo ena matakani ko hey turanga kena marama na kalo go ena na mesa me bakrete ki ko veiko kaya. Praise the Lord. Ena dele ni no mo bakambauta ena veso takabakando ko na kemitala noa ena matakani ko semani mata na karatan kana tamata ni senga ni rawa na kalo go ena kae rawa ena singa bina kandende ni kuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Oto tingane no kutukunialo kima misam bosena velu takindo na mbongi ni singa tu city ena singa bina kandende ni kima mi mbole. Praise the Lord. Yo senga talitungan na ilawa. Amen. Yo senga ni raidaya au rede tiko na kalonga raba bata na kalonga ya be baro taki mane bakate kubu se alon dine tiko ngango kina no gumbula. Praise the Lord. Ayo mbola sarayo men $1 $2 yo sabango turanga chisu kemni na be baro taki semberna no uniform semberna manangan indona kaitu. Praise the Lord. Au ndabo tu na singa wukululo senga ni lezono ndabo tu bi maten bimbito bango senga sanganin rani vanda boria na tawi matengo. Praise the Lord. Asalako au masuwana kalo lako mena kena kabi asabe bina kamai onge reda bangona no talimoni endo sabako tatumai sanganin donan $2 buam baletale nan $2 ya. Praise the Lord. Le boli na uniform so mitale na non uniform mo irasenga tuni senga na non uniform baleta na tabango be walanga ngate kenda ngau sangani mai tu na matakani ko main dok katakiau au tu na matakani ko main dok katakanga na kalau enta garaba semani bata bana uli bano turanga kena marama iko tukulanga ni nantabo dabo na matakani singa bina kandende ni ko. Praise the Lord. Nangoni turanga go kelepi ambaki walu sanga bulu rongava ambaki walu sanga bulu ke tukuno kobo na turanga mai biano uli bano ngori. Praise the Lord. Mai biano uli bano ngori urawata yo samba ki walu sanga bulu yo kendo nga indonga kaseti kenda bango enda sato sotu da sato sotu nindonga mbili rek kenda bango enda sato sotu hey tu mandu ena masini kalo ena matakani kwa tu mandu gareda na kalo ena taka bekeda ni singa bena katende ni kwa sema ni dola dabo enda ketiko na matakani kwa kauta bona kalo ena dali bakambauta na kalo ena sutaviko ena matakani singa bena katende ni kwa turanga kena marama dorabo kena ngone lewa na tambangone bembole kenda na matakani ko kemene tambangone kemela na matakani ko kemene mbole kemuninga ena singa bena katende ni kwa ikorni la katang be katiko mena matakani kwa lo mo va takambe katu na bakasinga lebo na kania ena singa bena katende ni kwa na kalona be barutaki ikodurani tu mena ena bakambauta na kalona sataviko ena singa bena katende ni kwa soni basinga lebo na soni kemu na dur buli na bondo hey nakalongo se alondina tikungai kami da nagarabi kalau sang ni tukuno kani na raw na toso iyo mo toso tikunga kiliu
Praise the Lord. Ana matakan ko bakalungat kanta tikula matakan ko na tungani turangat Jesus Kristo. Kalau matakan singa binaka ni kuah, haleluya. Na idola ni bulang ko sa araw ti Jisu nduang-duanga. Araw ti Jisu nga baka binaka. Kaya itu kuna biyo kanta mitsin ko rasamu, araw ti Jisu nga baka binaka. Haleluya. Sama itiniti ko weekenda na matakan ni singa binaka ni kuah. Na ulutangan di we talanoa sen di bengkarabi. Na singa tamgo, wakambauta embole-embole, wakambauta engungu matua, sen wakambauta bora-bora. Haleluya. Nanra kini mbula enda sotawa tingo nangauna enda sotawa tingo andona nangauna ni besau nangauna beledaki. Kaya rau tapi naka merau sota ke nandona bakambauta bora-bora. Kaya me bora-bora nanomu bakambauta.
Haleluya. Haleluya. Hei ko no kauti ko sombu ina kaya da tiko. Oi ko mo kadhiwa na kai tiko ngori me tosa da mai. Hei na nomu waka mbauta me na laveta mai. Na vano tiko kina na kangori. Haleluya. Mai tini tiko be kenda na mataka ni singa vinaka ni kuwa modhava waka vinaka ena waka mbauta. Modhava waka vinaka ena waka mbauta. Matai Tony na waseli mana tikene va. Misara wai bura ko koya ndua sa vaka sudumi koya na kalau. Ia ongo na nganga enda sarawai bura kina na nonda vaka mbauta. Kay na vaka mbauta ngo koya nganga na bura ngo. Kay samba ka malu mutai kyoti. Samba ka malu mutai kyoti. Tukuna bukan tambi tinggo ria samu na bura ngo. Samba ka malu mutai kyoti. Tukuna be koya. Kurei koya me andra tiko. Hey, tukuna be koya na bura ngo samba ka malu mutai kyoti. Ena vaka mbauta. Haleluya. Haleluya. Tony tin kau no tolu sanga vulka tola. Ve kau ngau sa tukuna ve ke mondou. Mondou rawata na vaka vengu ena bukungu. Hey? Tuki ko ngamo tukuna ve ko chiko vaka vengu. Chiko vaka vengu. Haleluya. Ndo na kune bura na rarao yo mondou vaka vengu. Au sa vaka malu mutaki bura. Ngo tisu. Ngo kwa na vaka mbauta vaka taiko. The person of faith. This is the one who said, I have overcome the world. Hey, tu kena bukan tambi tunggu rasa, muka tambi tunggu rilo masa vaka malu mutakau tina bura ngo. Haleluya. Na periu na kawasi tin kandua, tikine tol sanga vulka tol kin tol sanga vulka ba. Oiranir sa vaka mbauta, sa vaka malu ngona ken reitala noa. Na tamate ra vaka doka nandela ni vaka mbauta. Yo irongo rarai da tunga mai vaya wana inu iningo. Rarai da tunga mai vaya. Rarai di tisu tunga merongo da tunga. Kay aravanu ini tu mai kenyo ken darun dambe na matakan singa binakani kwa o kwa sambula saranga ilo mandaru sambula veken do sanga ibosa tu ko berto na tisai pel mengai tukuna ka vakando vakambau tiau kay nakarto da kaburto ni lalango na peritin kandua ke nakata lengo da ka ke vakando vakambau te kemdo na ka bana kele buda kesara ele buda kesara haleluya tu kono bukan dambe tikung gore samu ona rauni da ka bana kele buda kesara. Hey, ena vaka mbauta na mataka ni singa vinaka ni kuwa saramo na vaka malu mutaka na be kai sondo vaka tatawa kina no mumbula ena vaka mbauta sana rawata na be kai ala taka be kona kalau kai ngona kai mimbi membaleta na vaka mbauta mo rawata na kai ala taka na kalau semali bukan tambe tinggo resam tu kona be kona rawata na kai ala taka na kalau hey tu kona be kona vaka ukawataki na no mu vaka mbauta ona vaka ukawataki hey ona vaka samatani na alo ni rere na alo ni nuinga wangawa na alo ni sukai muri so na ngawa na ni ndurme bonga na uli vanua na vude manda no muntaku ni sote mutua ya na vaka mbauta na mataka ni singa binaka ni ko ni ngai ndurima na uli vanua o sana vambiri masela tale tunga ni vango iko tosomai ngono vaka mbauta. Haleluya. Vaka mbauta mbole vaka mbauta vaka ya vaka senana na vaka mbauta saranga na luveni kalu. Haleluya. Ona thaba vaka vinaka vaka thaba na vaka mbauta tukuna bukan tambi tinggo rasamu mombula saranga na vaka mbauta metikini no mumbula na vesinga senga walenga nimbaleta na project senga nimbaleta walenga na kanibuli sena thaba na vaka mbauta metikini no mumbula na vesinga romatini tau sanga vulka walu ya ena mbula na tamata yalo ndondonu ena vaka mbauta ya ke vaka sa suka tani tale ena senga ni vina katiko nelonga ngona kalu. Hey, tukuna bukan tambi tunggu rasamu na vakambau te sing nikiloko na sukai muri. Na vakambau te sing nikiloko endo na uluni wanua. Sing nikiloko endo na mata ni katumbo ko tesongo. Kaya sing nikiloko endo na wasa. Kaya sing endo na mata ni fika levu dake. Kaya endo tukuna tala tusulu. Faith means faith. Faith means faith. Hallelujah. Karabashi karabalakaya. Hey, ena vakambauta. Okay, ena vakambauta. Matthew tini kandua, tini karua. Ya mai nangau na Tony, andoni vi papita istaki. Kaya dhawa na singongo, sarawa na mata ni tu vakalo malaing ena ngungu matua. Ya koi rasa ngungu matua, era sa taukena. Koi ngungu matua. Kaya isengeni o koe mai so limbula walenga. Mai wanda portal tu ani nano na pambula ivale. Rongolinga tua watu. Tu kono bukan tambi tunggu rasa mana sindo na kaya veko. Na tau keni kena rawaka. Ena loma ni mata ni tu ni kalowe tau na tamate ngungu matua na nona vakambauta. Mo tamata ngungu matua ena nomu vakambauta.
Bate tukuna tikongo na rawa. Rawa na mata nito na ngungu mato yo koe ngungu mato asara. Okay? Kemalemba le tiko na ngungu mato tiko na ngungu mato asara. Okay? Tiko na bukanda mitsengo rasamu kapa ko iko tiko na ngungu matua ni ko mo sana tauri bola mo graduate kina ngungu mato asara. Haleluya. Okay? Tiko na bukanda mitsengo rasamu ngungu mato asara. Ngungu mato asara. Haleluya. Mo mbula ena bakambauta. Okay? Mbula ena bakambauta. Bakatumbura na rarama ni bosa ni kalau. Kay wili ka wale una bosa ni kalau, balata ko na bosa ni kalau ngango ko na bakarara matagiko. Kay choni na wasendua atikeneba. Kay o koyango nambula. Ya nambula ngo saya lo meno na rarama na tamata. Haleluya. Tungo bukan na mitungora samu pamutak nga wale una bosa ni kalau. Kay pamutak nga wale una bosa ni kalau melago tani kina na rere, na tao bakambauta, sukay muri, nandatubu, pamutak nga wale una bosa ni kalau musina itubeko. Na bosa ni kalau bakana ndaka inga nduri menda na uluni bonwangori dada mbolong ngani be kwa na bosa ni kalau ko sa sinai tilo mangori. Haleluya. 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 Na kene karua daka taka na bosa ni kalau ko no wili kanga ni bola tamu so mai rongo ibuno nga biuta le tori ni bola tamu bala lo mani mada mai to bikubutu ngai ko nga mai na singa tamu kay na daka ni bakambau tanda daka taka na bosa ni kalau daka taka na bosa ni kalau. Tungo na kanta bitungora samu daka taka na bosa ni kalau. Kena tamate bakambauta, ko na tamate bakambauti talanga. Tamate bakambauti. Metiko vi ko nelo ni bambauti. Kay seni ko na seni tamatan daun ro, seni tamatan daun lebe. Rantau be wali takaba lebu. So virana soti lebu ngana buni lele na bana. O kendaru mes mekua ya. Kay toso mena uluni bona toso yani. Kay nduri mena uluni bona vanayani. Kay basi na iti ko na bosa ni kalau. Kay nduri mena uluni bona sena dava ngela ko mengori. Savanda borani ena kau ni bosa ni kalau. Tuko we ko ndambe tingore samu mombula ena bakambauta. Haleluya. Sama itina vekenda ena mataka ni singa benaka ni kuwa. Na idhovi sena idava di bakambauta. Na idhovi sena idava ni bakambauta. Iperiu na wasetini karua tikene rua kamenda bakarai di tisu matua. Haleluya. Okwasa wakateki buna ena sauma talengana nonda bakambauta. Okwa na buku ni marau saviri tu matana. Sangusota na kauwela tai kasenga ni mandoani savale lekina. Asanga itiko somu okoya ena lingo matau ni tigo wakaturanga dikalu. Tuna yukanda mitingo resamu saumi na bakambauta. Ena saumi na bakambauta. Saumi madama na bakambauta ke mo bakambauta tiko nga daka tiko meadhoba ni saraira ina bosa ni kalubiko. Ke meadhoba ni sara na beko binakata. Tumai wanu ate na bakisauti. Limai tabi ni kina tala boila. Lebango tiko tala boila talambonya. Raida na nomumbula, raida na bosa ni kalu. Iseng ni alaba tiko na nomumbula ni bakatangan dengan di bosa ni kalu. Sanga mo na labeta na kamay na nomumbula. Merau tau-tawata. Kene bakatangan dengan di bosa ni kalu. Ena mataka ni singa benakan ko. Ya serangan ninda daka tiko na nonda bakambote. Mai tina bekenda. Tona tukunya lo leka ngana mataka ni singa benakan ko. Daka ni bambauta. Ngauna ni nongu buli. Nongu toso dake tumai. Ado na secondary school. Me ngole dake me university na fail siang ni rawa. Na fail tamani fail le bunda do biot. Sa fail na fail sa lagu tunga. Na fail sini daka rawa. Me adapa mai na maths. Haleluya. Na maths. Tu kono bukan tambe tinggo resam ke baka ngone buli kay iko motali taka na maths. Kay tu kono bukan na maths na lesson ni pinakan dua. Tu kono bukan. Yo kwenda mbiti kwa ningonga mai pasi wando na maths sa fomi bitu na betarong ileu. Fail pasi wale tunga na vida na makameroni Durumeno University. Na fail siya ni rawa. Ya mai na university. Sanggai toso-toso dake ngana fail. Ya dawa na ngauna ni sandawad mena nung gursal ni bitarong. Asing ni tarong mai chon ni bita na community pasi sa tarong mai chon ni bita na community fail. Pasar tu ngapa. Sanggai lako mai nambaki rondo luti ni kadiwa. Wang wale main dana youth service lo mani wain lo tunggu. Main dambe tukina. Lako na lotu. Lako sa rentona besureti ni beba lotu takin Harvest Plaza. Wai tabikin nambong ni singaw tal manas tu sulu. Lako na kena altakol, may solya na nung gumbola veit iso.
Sanga main tambe tiko ni ndona mbongi. Wili ka tiko na nongi volta mga tukuna ni volta mboni karoni kornida. Waseli mana tikene tin kabitu ke bakasa. Tu wata ke Kristo ndona tamata. Sangai mbuli wo usala ko tai na be kamakawa. Raida saya do mebu na kakeve ngo savango rongo ro sini sota tiko. Ke bakasa kawu na film ko ndon mesala ko lei mbata ko ngo kamakawa. Vanwa ya usanga idaka ta ke tiko mekina. Veisinga ke do savango tiko me ado na ngau na merona tau bata rongo. Ke bakaro sini tau bata. Then it means something is missing. Something is missing somewhere. Ya usanga ibaka tu satiko. Ya nambaki bata tali tiko ngaya. Yang kona film mandangan bit so nangone tulungan nungguin udah se film ngetulu. So nangone rua se film nga. Ya nambaki bata tiko ngaya ngkain tambe da nunggu betarong 5 na unit. Dona nungguin ita betarong tangan lomanin dona singa dona matakala dona ga bekan dana bula invest in takila binak. Na betarong karongan ita saliba mate na matangan singa. Nonta sama tagawa mbimbitu na kango. Ya usa ado mena singa satu gunito ni na ronong kupepa. Ndona tamani banana numbimbile busa tareu tu. Ya usa vango ni ko mena merausa na sota na pepango kena kau ni kelo. Sing ndola banong ki bola mbi usar tengoro na unit ngo sini stadi takira rarua. Songo ni bola. Savango ngo merausa na sota kena kelo. Ya namba ki bata tigunga nyau mena result. 5 tau doko ya sing ni ndevele pasi tau doko. Aule kai la tiba lelai na lewuni nongu marau. Haleluya. Lako tale main lo manyambaking ko. Nongu may bangara daka. Lako tu watu sa itu nambaking ko ni yambakin ni nona veto taki na kalo. Lako tu na apply na vivano ni daka. Interview iseng ni daka raw wala kan bidan nan raw na interview lako kina. Bingon na kedo lako may tumbo sa kilat dunga sa ni raw. Nana ya wala nga na bekara barita kutumebeo na boso. Kayo, otima na interview, vida sanga bulu na interview, na bingo na kada undur may tumba. Ando bango to turanga, gone ambaki ni no mundi bito tak. Binabale unyo na barota kando nungu tak. Seni kawe tak. Vida sanga bulu na interview. Au lago kina, sanga bando ni soro. Me ado bando na ngau na bingo makina ndo. Nangiri. Nangiri ngo se na jobe so lubengo sanga talinga le interview. Tugun ngabe singa moniti, la ko me mai senta kana no mukon taraki. Balateo ndo mambo ndona tamati tau na takchi ni bola tambu ai sake ndo buli da bale una nona mbula na turanga ko seni le una ka talwa tak membaleti ko yo ko ndona tamate seni kila na soro seni kilo ko ba seni kilo bando ko na soro nango na samate kino tamana mai vakila taleti ko na no ni keli wa tamana bingo na kedenga keli akina ndo ni keli wa rala ko mena medra mai tara keli tale ko ndo ni keli wa rala ko mena medra mai tara ina da sanga da ka sanga keli tiko nga medra bani rasoro na medra haleluya ramai soro na medra levu ngani no na keli na levu ni kena ko be na levu ngani kena ko be na levu ngani no na keli tiko nga medra bani sa solia be ko na kalo. Okay, when it comes to it, you really have to fight. Hallelujah. Ay sake bata talangango nangonen rabu singa tukina na bono tau doka. Ya rasuka tau doka muran roke dei tipita na tamata yo ko nan rabu singa ngai tei kina. Tei tu nangonen rabu singa nan rake dala. Hallelujah. Ya na kabiba ko rambita kina na kalo. Kai vaya doka ina no nambula. Tata musuke da ka banambakia. Senga ni da karawa. Bargoro ko tagdinga kina na kalo. So when it comes to faith, hallelujah, you really have to fight. Iko mo tamatangungu matu me koni tiko vi kona elo ni soro se na suke muri. Hey, na mbole ni nongumbure mai kibes, never say die. Hallelujah. Tuko na bukanda betungo resamu, never say die. Hey, that is the attitude of faith. You never say die. Hallelujah. Ena mataka ni singa wena kanikuwa. Ya ni daba ni bakambauta. Weekenda matai na karoni timodhi na waseva. Mana vitu kinawalu. Au sa valauti ena ivalu vinaka. Au sa vivauti na dere. Au sa taura matona bakambauta. E muri sa maroroi menongo ni salava ka turanga ni vala ndondonu. O ko na solia bea una turanga. O ko na turanga ni lewan ndondonu. Ena singa ko ya na senga bea nduanga. Vera kede talenga rasa vina kata. Na nona rai mai. Kere rito chuga na matasere. Mertongo le dake mai. Ena mataka ni singa vina kanikuwa. Kanda ni songo lotu. Na idaba ni bakambauta ndo bakaroko tanya kena na kalau. Hey, daba ni bakambauta. Karwe ni ndo na salu rai binaka. To ni salu mboi binaka vato karabe ko na kalau. Mena individu ni nombula. Dinanganyo sana takali dinanganyo sana yaliani.
Ia na vekau mai dhakawa, na vekau mai rawata, na vekau mai taukena e nandela ni vakambauta. E na ngai tu mai me vaka na numi ni alon dina ni kalau ina nomombula. Ke na kai roni dhakawa na kalau. E na mbula ni dona tamata. Ke vakai vakambauta. Na iperiu tini kandua. Tikine rua. Na vakambauta vatangango. Era rongo vinaka kina. Oira nangasi. Vakambauta ona rongo vinaka kina. Kene mbale na kata udhoko ya dhamai. Na kata udhoko na sotawa na mbulongo. Kwenye olevea. Vambauta isini ndau leve. Na vambauta koe kilanga na ioke na emeni. Mbale taya na ivakaro isoli mewe kwa mailo malai. Ni bosa ni kalau etukuna na ivola tambo na same. Sa vaka taunde taki mailo malangi. Mena senga ni mundurawe na senga ni veisau. Senga ni vaka taunde taki buraburongo. Senga ni ndambe na mbose lawa. Merato vei vandonui na kena vaka ndonui. Na bosa ni kalau. Merato ndambe ngakina na lewe tolu wakalo. Merato ndambe ngakona lewa vedere nduandua. Mailo malangi burabura rukui burabura. Utake na ndona ya na teki nduruki na vei nduruki nga. Mera vaka tusa. Ni sakalo duandonga ko jawa. Ena mataka ni singa vinaka ni kuwa. Viwana no mitalevika ndana dhaba ni vakambauta. Endau rei vinaka. Dhaba ni vakambauta. Endau rongo vinaka. Era rongo vinaka kina nangasi. Sove kenda. Sove kenda na mataka ni singa vinaka ni kuwa. Ona senga mbeka ni rongo. Na veka dhakaba. Na senga mbeka ni laurai. Na veka dhakaba. Kadhi mbeka ni kalau ina no mumbula. Iko mona tunga na bona ni masu laki ratu na tamata ni kalau. Na tunga na bona ni masu laki ratu na ndau kaulotu. Na senga mbeka ni laurai. Na kausulia. Na senga mbeka ni laurai. Na veka dhakaba na deli bora na senga mbeka ni rongo kina. Ia ni oti na mbulango ni otadhake na mbula tarawa. Monra na sota kina kalau na ngau tau kina veko. Na nona bosa ni veva ka dhau taki rongo vinaka na turanga. Atamata vinaka kandina. Kosandina na kai vidanga. Au salisi como lewana kai bunga. Dhuru kina marau ni nomu turanga. Kereka na mendanduri wata. Na mataka ni singa vinaka ni kuwa. Sama idhawa tiko vekenda. Vengarabi ni tambangwane. Kendona kake mami veiwana numikina. Vekenda, veke muni na tamai ke mami na tinai ke mami na tavi ke mami na ni mami dhamba. Taura matua na nomu vakambauta. Taura matua na nomu vakambauta. Mai tinati ko Paula na nona ivola ve Timothy. Au sabala oti ana ibalo vinaka. Au saviviva oti na dhere. Ya nakanga au sa maroro ya menongo na mbulango. Ko na vaka ndeita kital ngakina na mbula sembera mai. Sai kona nongu vakambauta. Na nongu vakambauta. Ena mataka ni singa vinaka ni kuwa. Tadake tigo na loanda wana kalau. Vaka vinaka taka na kalau. Mbula ni vakambauta na vaka sudhumi veiko ni na labeta dhake. Na vaka tangende ni nomu vakambauta nyona toso tu na venga una taudhoko. Toso tu na mbula ni nomu kama tu. Na toso tu na mbula ni nomu lomana. Ni nomu talitaka na veika dhaka wana kalau. Ena mataka ni singa venaka ni kuwa. Tatinga veki anda ni tal ni sere. Lako tigo na masu. Kay taura na lingana ko enduri tingoria samu. Na mataka ni singa venaka ni kuwa. Masulakan ta pabi na vinaka taka na kalau na mbula ni vambauta. Kay tuguna tiko nakena ibakan te babalangi. Tuguna tiko tisu vepita. I pray that your faith will not fail. Hey? And in the name of Jesus, your faith will never fail. Your faith will never fail. Hallelujah. Wabina vinaka taka na kalau ena mataka ni singa vinaka ni kuwa. Hallelujah. Ni ado mai ngau na rendre. Senga nia balatia. Ni ado mai na ngau na buto. Au
Kina da buta no masu ni babi ni benaka na matangan ni singa dendai na kabini kuwa na singa le dendai la beta da kina de chisu whether there is kuwa mana no mulanga kedenga. Come on, discipline your mind just to focus. Wana mata wana kalo na singa dendai no wasini ala. Hallelujah, singa ni besau kuwa singa ni tamata me wasalasu da buta ndo no wasini babi ni benaka la beti kuwa take. Hallelujah, na ada na duru na duba kena na ada kedenga. Ada ni tabi mate, ada ni lenga, ada ni nungongawa, ada ni lirere. Hallelujah, ada ni lenga kedenga. Ena duba kedena de chisu. Come on, labatana de chisu. Ena matanga ni singa dendai. Batusa, na bambota koko, na bambota nganga, na bambota. Hallelujah, bole. Hallelujah, hikaraba soto torabo. Walau mandurang anu batutusan matanga ni singa dendai. Come on, declare it by faith. Declare healing by faith. Declare provision by faith. Declare you are more than a conqueror. Hallelujah. Leviticus dake. Batusa. Lamai nandong anu babi ni benaka. Hallelujah. Come on, declare it by faith. Declare healing. Declare your faith shall be strong. Batusa na bambo tokokua bambo tanganga. Hallelujah. Dalam mendorang onu babi ni benakan mata ni sengan dai. Hallelujah. Nang matangan matamu berayaki. Hallelujah. Tegung masarai dan benakan ni kalau onu matangan ni sengan dai. Hallelujah. Come on, high five mandanga village sini tu kasamu tu kunuba. Nondar bambota kau bandombula. Bambota ganga. Hallelujah. Labiling ayala lo mando wana kalau kau sapa kilandunaka. Saya balai alomu. Salah ko lebina alo lelai. Hallelujah. Sabakelando na bakadengu saluti loma. Hallelujah. Tukuna be ko toka samu bakilani mamanda na abamu, mamanda na ngomu. Hallelujah. So lakto manaloma bimbi, sabakilani tasere na na sero na kalo. Yan matang ni sinendendai. Amen. Dalakto manamatay ni ko anda, ko na matanggali bambotan dabi na katawan bambotan boleh. Matanggali bambotan do wasudu manaloma ni sero ni kalo bango. Mungkin style mo sabakila sa talabin abam. Hallelujah. Sandona dabukalau bosa dabukalau kena. Ya boleh tu kota le toka samu tu kuno ba. Onga ndarungele sivale ni ko sandona le besau lebu. Sambasika. Bambota. Hallelujah. Koko anganga. Na dabu na songo ni go. Enda na pamata na takan onda bambota. Sebadawa. Enda na meke enda na lande enda na kaila. Ke bebi didi aki didi. Hallelujah. Dana pamatanta talangan on the solin. Dana may titiba kinapambauta. Sabada ba? Dona project level ko. Rautangan na tamatapambauta. Hallelujah. Gonda may titiba kinapali ni Kalo. Kona project ko. Ndasa sangachung ko. Belat na tabong ko sa rautangan tamatapambauta. Tukunabi ko to kasamo. Sarili ko nga dana pambauta. Hallelujah. Bika kita ngong gari do tara ngong gari ngoda sa pambauta nga. Hallelujah. Kaila. Sarong ada tu ya sona kaila ni bambauta. Kona matanggali kaila ya ko kakasuru-suru kena ibesu.
Ena babataka wasi tin kaono. Tin karon ang bungilew sa karon may nakaila na praise ya. Hallelujah. Warulangan doon na sere dalindi. Sere ni bambota. Hallelujah. Tungo na biko to kasama ni osaba ang bota mando na bambota sinikala na mandua. Tungo na biko to kasama bambota sinikala na rere. Hallelujah. Bambota ko sinikala ko. Hallelujah. Nayalo lelay. Lang may namatan sini ko kau tung mana belet ni soli meke tak manu musoli meke na zabangai koroni meke takamai meke mai wana kelu eno matan ni singan de na mai tete na bambota respond by faith in the name of Jesus. Enda sambula ena ngau na bo talevi kena dina tuna kalau wasani kaloro gona karagora emi bina mula ni makamba uta motu da ke ka bole takikoya ni kalau Sunga na solil matanis ng denday, dalabet tatangan na linganda, buwan na kalo, matanis ng denday,
Hallelujah. Bambauta ni sa besaw na ray no muto ni ray. Sana besaw talanga no mula limasu sana besaw na dabu kalau kina. Yo sa dabu kalau na bambauta na matang ni singan denday. Hallelujah. There's an overcoming faith. Hallelujah, being birthed in somebody's heart tonight, this morning. And matang ni singan denday singalub ni kuwa labi matang ni lingamu dingo mana bambauta. Hallelujah. Madongo na madon breakthrough vendua. Hallelujah. Sana dabu kalau ni bambauta. There's a breakthrough coming. Somebody's going to fight by faith. It's going to win the battle of faith. And there's somebody here who is sick. Hallelujah. Your healing is coming upon you right now. And hallelujah. There's a check coming. There's an M-Pesa coming into your phone. There's going to be a provision. We declare it by faith. Come on, receive it by faith. Hallelujah. Somebody here. Lomani bulangango, simberi daw na bulango, sando no mo promotion. Sana labeti ko naturanga. Hallelujah. Ndoy ke no mutikite sala ko tikumai. Sana baro bukay balangi. Hallelujah. Le Christmas ngale sumai. Ndoy ke dabu kalau ni bangambota. Dabu kalau tandola be ko na katumba. Hallelujah. There's an overcoming door. Overcoming faith. It's going to break through some walls. Hallelujah. Vingo manabambota na matani singan dendai. Siniraraw na tukun yalo lalay inda mayroong wada na matang ni singan dendai. Belat na tukun yalo lebu na no mutalano na kimutalano. Yan matang ni singan dendai. Turang na binabalebu na bambautan din na. Bambautan ngumutuasara. Bambautan lelebu. Bambautan turangan. Bole-bole. Dondo. Na baya doka na matang ni singan dendai. Binabalebu na kalo na matubale. And doon makan na breakthrough turangan di lauman na bambauta. Na turangan na marama lauman na bambauta. Darbo na ngone lewa endure na bambauta. Ngone lalay na kalo sa tegume bulia dake ng bulan ni bambauta. Binabalo na kalo nung sa teba kanalo ni bambauta ya naloy ke mami. Menando kairo ko bikena nada manay masunu ko mani Jesu ni mami turanga kana mami bakambula. Amen. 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 Hallelujah. Lululubi ko to kasamu tukunuwa. Darula ko na wambauta. Wambauta ko ko wambauta ganga. High five manda bi ko to kanda kumu tukunuwa sana. Wandong bulan na kenda ritalanoa. Ano matakan ni singan dendai. Hallelujah. Yalalu wana klo kyo yalalu mandanga wana klo kyo bakilani ndona wambauta wo sana dawu kalau kina. Hallelujah. It's a spiritual matter. Bakila dami tumatango sa red itu na tamato sa bakila itu na tasera na matang ni singan dendai. Hallelujah. Do man na waso solo wana kilo na matang ni singan dendai. Suguto bekenda na songoni do tal man na waso solo na tambongone no rabay tabi. Ano matang ni singan dendai do talanga na waso solo bekenda veiko ni lado roma na matang ni singan dendai. Amen. Suguto bekenda na songoni. Orang na tambungan orang na gaya batawartal sungan na lutin tambungan na kabi visuality may tukar bayar na lube muni merong walamay so mamay nora taxi merala kamay na youth service na kabi kila ora keda na abunaw na singini kuwa orto na English service na Fijian service orto talangan na bunaw na kabi sa chiko keda norto tukuni alo ni bakambot orto sinding tagibabe Italia tiko keda norto tukuni alo ni bakambot so do na kalibong ko na pasta kini bakambot berang na lubenda. And this is important. That's why Abraham passed his faith to Isaac, and Isaac to Jacob, and Jacob to Joseph, and Joseph to the nation, to the people of Israel. So kakunin daw walalitikiran na lubenda. Realistikiran may marala daw kalaman na bambota. So manura taxi na kavi. Hallelujah. Law may batakiran na kavi. Bilata may bulidini bira ng bulan na bambota. So sasukubikan na songwani. God bless you. See you again next week. Have a blessed, victorious, overcoming faith week in Jesus' name. Erui lagi-lagi di tas
aliangana bosa